أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Вай дуьйцур ду тахана ийман декъошех цхьа дакъа хилла долу. Хьалха вай ийман декъош дуьйцучу хенахь, цу юкъахь вай хьагӀ а дира. Вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь боху, ийман декъош хилар, цо ийман диллина ву аьлчи, оцу стагехь хила дезарг, оцу стагехь хила йиш йоцург, уьш дерриге билгалдер вай. Вайн элчано оцу хьадисангахь боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ийманна 70 масех дакъа ду. Цара уггар деза дакъа, иза ийманах ла илаха иллаллах боху дош ду. ТӀаккха уггар лахара дакъа, иза новкъахь йолуш йолу дӀаяккхар ду. Ийманна эхь бехк а, иза ийманах цхьа дакъа ду аьлла хьадис дара. Со ийман диллина ву ма аьллинехь, иза юкъахь лардан дезаш ду и белхаш дерриге а. Иза юкъа догӀуш ду бакълер, харцдерг ца дийцар, бакъонна тӀе хӀоттар, харцонна тӀе ма хӀотта. Бусалба стаг, ийман диллина хила волуш волу стаг даиманна а бакъонна тӀе гӀерташ хила везаш ву иза. Мел шена новкъа хьовзам беш хӀума далахь, шена мел чӀогӀа эшам хуьлуш хӀума далахь иза, шех мел Ӏотталуш хӀума далахь иза, ша бакъонна тӀе гӀоьртичи, шен уллехь берш мел чӀогӀа оьшур болуш балахь а, хӀетте а бусалба стаг бакъонна тӀе хӀоьттина хила везаш ву, бакъдерг дуьйцуш хила везаш ву. ХӀунда аьлча, хӀара вай хӀунда дуьйцу хьуна аьлча, дов долий хила, цхьацца зуда-майра дӀакъаьстий хуьлу, юха цхьацца дозан тӀе гӀолу хуьлу, цхьацца меттиг тӀе гӀолу хуьлу. И цхьаберш, ахьа дуьхь-дуьхьал охьа ца ховшийча, цкъа дуьхьал цхьаъ хьуна тӀе боху, цара цхьаъ дуьйцу хьоьга. Дика ду вай цхьаьна а кхетарна, дуьхь-дуьхьал охьа а ховшийна, юха цхьаъ дуьйцур ду олий Ӏаьча, юха вовшах кхетта бовлале, ваша шолгӀа агӀо боху. Хийла меттигаш ю хӀокхара а питаш буттуш, хӀокхара а питаш буттуш. Хийла меттигаш ю хӀокхарна харц тоьшалла деш нах бовла, хӀокхарна харц тоьшалла деш нах бовла. Ткъа ламаз деш хьо ву, марха кхобуш хьо ву. Муха нисло иза тӀаккха? Цундела и мегаш дац. Бакъдерг дийца деза, хьайна мел эшам хир болуш балахь, нагахь санна, эхь деш долу ламаз Дала хьайгара къобал хила хьо лаьаш валахь, хьо муъмин валахь, бакъонна тӀе гӀерташ хила везаш ву муъмин стаг. Харц тоьшалла дарра, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и стаг хӀаллаквеш. И хӀаллак муха вийр ву? АллахӀ Дела цунна оьгӀазвахарца и стаг хӀаллак хуьлуш кхаъ ду харц тоьшалла. Доккха хӀума ду харц тоьшалла бохург. АллахӀ Дела чӀогӀа оьгӀазвоьдуш хӀума ду иза. И ду, кхин цхьаъ хӀун ду? Цхьаболчу нахана хӀун моьтту? Шайн имамма шаьш цхьанах цхьа хӀума къасто вуьгучу хенахь, и шайн адвокат ву моьтту. ХӀуъа дийцина, хӀуъа дина, пича боьттина, хӀуъа толийна, хӀара шениг толо веза моьттуш. Адвокат вац имам. Имам хьенан гӀуллакхеца араваьлла валахь, имам хуьлийла иза, къеда хуьлийла иза, Ӏелим стаг хуьлийла иза. Иза цхьанне адвокат хила везаш вац иза. Бакъо мичахь ю хьаьжна, хӀара ду бакъдерг аьлла билгалдаккха дезаш ву иза. ХӀунда аьлча, сол хьалха болчу имамашна гина хир ду иза, шаьш эша ма диннехь, хьо хӀокхахь нийса вацара, хьуна хӀокхахь нийса вацара, дӀало, схьало аьлла, хьо эша а вина цӀа веанчу хенахь, и стаг тхо эша а дина цӀа веара и бохуш, юха тӀаккха хьо вуьйцуш лела. Хьо харц волуш, хьуна догӀуш а доцуш, хьо ямартло еш волуш, хьо питуш буттуш волуш, хьо и стагана зулам дан гӀерташ а волуш, хьо толийна волу имам, я къеди, я Ӏелим стаг, цуьнан хӀун мах бу, ши кепек мах ма бац цуьнан. Цундела юха дӀабаккха юьртахошка. Имам, къеда, иза адвокат вац шуна. Цхьанне адвокат вац. Бакъо мичахь ю хаа бен ма вига имам. Ша питуш бутти хуушехь, ша харцонна тӀе гӀерташ вуй хуушехь, ша цхьа миска нахана зулам дан вуьгуш вуй хуушехь, эцу имамах, эцу къеданах цхьа хӀума хьулдой, и стаг вига а вуьгий, юха дӀавигчу хенахь, эцу нахана хьалха юьхьӀаьржа ма хӀоттаве къеда. Юханехьа со хӀоттавахь, ас и юханехьа юьхьӀаьржа хӀоттавор ву. Ас цхьана хӀуманна тӀера дуьйцу шуна. Бакъонна гӀерта веза стаг. Сийлахьчу АллахӀ Дала бакълийначарах дойла вай. Бакъонна тӀегӀиттинчарах дойла вай. Бакълера хӀун ду хьуна аьлча, дош долчу хӀуманна, и дош долу хӀума, и тӀечӀагӀдеш дерг ду иза. И дош долу хӀума гучудаккхар, и дош долу хӀума дӀакхайкхадар ду иза. Бакъо хӀун ю хьуна аьлча, бакъонна тӀаьхьа волуш волчу стагана тӀетовжар ду-кх. Цуьнан бакъонца тоьшалла дар ду-кх. Цуьнан харц тоьшалла ца дар ду-кх. Бакъдолуш, бакълера чӀогӀа бусалба дино леррина, бусалба дино чӀогӀа дукха хьехийна, хаза хин долуш долу гӀиллакх ду иза. И бакълера аьлла хила долуш долу, и хаза хин долуш долу гӀиллакх дог цӀена долуш волчуьнгахь бен хуьлийла а дац иза. Дог цӀена хила дезаш ду и гӀиллакх шегахь хила. Бакъ ца луьйш волу стаг, иза дог боьха долуш стаг ву иза. Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь омра дина вайга: «يا أيها الذين آمنوا». ХӀай ийман диллина нах! «اتقوا الله», АллахӀа боху, шех кхералашна. «وكونوا مع الصادقين». Даиманна а бакъ луьйш, бакъонна тӀехь болчаьрца хилалашна, боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Бакъдолуш, хьо бакълера, хьо бакълере озош, хьан хьекъал ду хьуна, хӀунда аьлча АллахӀ Дала кхоьллина хила долуш долу хӀара хьекъал, оцу хьекъална ца деза-кх стаг, харцлера дезаш дац и хьекъал. ХӀан дино хьоьга бакъле боху хьуна, оцу стегегахь йолуш йолу тагал, оцу стегегахь елахь и къонахалло а бакъдерг дийца олу цуьнга. «والصديق», ткъа бакъ луьйш верг мила ву? «هو الرجل الكثير الصدق ومن لا يصدر منه الكذب». И ву хьуна даиманна бакъдерг дуьйцуш ву иза. Даиманна бакъонна тӀе хӀуттуш верг ву иза. Шегара харцдерг ца долуш, харцдерг алар ца долуш верг ву иза. Даиманна бакъонна тӀехь верг ву иза. Сиддикъ и ву. Ткъа сиддикъийн меттиг мичахь бу Далла гергахь аьлча, пайхамарш дӀабевллачул тӀаьхьа АллахӀ Дала Къуръан чу хьахийнарш сиддикъунаш бу-кх. Даиманна бакъдерг дийцинарш и, даиманна бакъонна тӀехӀиттинарш бу-кх. Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم». Милла валахь, боху АллахӀ Дала, шена муьтӀахь хилларг милла валахь, ша ваийтина волуш волу шен элчанна муьтӀахь хилларг милла валахь, уьш кхана догӀучу къематдийнахь уьш хьаьнца хир бу хьуна аьлча, АллахӀ Дала шайна дика бохбина, АллахӀ Дала шаьш даржанашкахь айбина хилла болчу шен цӀена лайшца хир бу уьш. Муьлш бу уьш? «من النبيين», пайхамарш-кх, «والصديقين», сиддикъаш а, «والشهداء», гӀазоташ а, «والصالحين», цул тӀаьхьа дика Ӏибадаташ дина хилла болуш болу, шен цӀена хилла болуш болу лайш. Цаьрца хир ву, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, шена муьтӀахь хилларг, шен элчанна муьтӀахь хилларг. Оцу хьахий, пайхамарш хьахийначу хенахь, цу тӀаьхье хьахийнарш сиддикъунаш бу-кх. Бакъонна тӀе хӀуттуш хилларш, бакъдерг дуьйцуш хилларш, бакъо къобалъеш хилларш. Мел чӀогӀа хьуна и ца дезахь, я хьуна Ӏотталуш далахь, хьуна зене хуьлуш далахь, хӀетте а бакъо тӀеоьцуш хилар, бакъдерг дуьйцуш хилар, харцдерг ца дийцар, шолгӀа, пайхамарш дӀабевллачул тӀаьхьа, гӀазоташал а хьалха баьхна-кх АллахӀ Дала бакъонна тӀе гӀерташ болу нах. «وحسن أولئك رفيقا». Кхана догӀучу къематдийнахь цаьрца хилар ма дика доттагӀалла ду иза, ма дика накъостий бу уьш боху, ма дика меттиг ю-кх цаьрца хилар. Дала цаьрца дойла вай. Дала бакъонна тӀехӀиттинчарах дойла вай. Цундела ийман, ийман аьлча, иймане бух хӀун бу? Ийман аьлча, эцун бух ша дерриге бакъо ю-кх, нийсо ю-кх, бакълер ду-кх. Ткъа мунафикъалла хӀун ю аьлча, мунафикъаллин бух иза ямартло ю, харцдерг дийцар ду, хӀуьттуш боттар ду-кх. И ши хӀума цкъа а цхьана лайнехь гулдала йиш йолуш дац-кх. Ийман а, мунафикъалла цхьана стагехь муха гуллур дара? Цундела вай жима ойла ян езаш, тӀаккха шен дегӀан хьесап дан дезаш болх бу иза. «ويوم القيامة لا ينفع العبد إلا الصدق». Кхана догӀучу къематдийнахь и лай, оцу лайна пайда бер ма бац хьуна, цуьнан дуьнен чохь бакълеро бен, и бакъонна тӀехӀуттуш хиларо бен. Дала Къуръан чохь боху: «قال الله», АллахӀ Дала боху: «هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم». ХӀара иштта де ду, хӀара къематде муха де ду аьлча, Дуьнен чохь бакъонна тӀехуьттуш хила болуш болу нах, дуьнен чохь бакъонна еза хила болуш болу нах, дуьнен чохь бакъдерг дуьйцуш хила болуш болчу нахана тахана пайда хир болуш, шаьш иштта дуьнен чу хиларх, тахана царна пайда хир болуш де ду-кх хӀара, аьлла АллахӀ Дала. ХӀун хир ду оцу бакъонна тӀехь хиллачарна, бакъдерг дуьйцуш хила болчарна? «لهم جنات تجري من تحتها الأنهار». Ялсаманеш хир ю царна, шен буххул татолаш лелаш. «خالدين فيها أبدا», даиманна а оцу ялсаманин неӀматашкахь хир бу уьш. «رضي الله عنهم ورضوا عنه». АллахӀ Дала боху, Ша реза хир ву царна. Уьш Ша шайна делла хила долуш долу неӀматашна уьш реза хир ма бу. «ذلك الفوز العظيم». Йоккха докъалал, доккха ирс, оцу ялсаманчу кхачар, оцу неӀматчу кхачар, оцу дарже кхачар, и доккха ирс боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. «والصدق جسر إلى الجنة». И бакълер оцу ялсаманен тӀедоьдуш хила долуш долу тӀай ду иза. Оцу ялсаманен тӀебоьдуш хила болуш болу некъ бу иза. Вайн элчано боху, صلى الله عليه وسلم: «إن الصدق يهدي إلى البر». Иза лай бакъдерг дуьйцуш хилар, бакъдерг хьаоьцуш хилар, бакъдерг къобалдеш хилар, и лай, и иштта хилар ву, кхин дика Ӏибадаташка озо иза. Кхин дика Ӏибадаташ АллахӀ Дала тавфикъ лой, кхин хаза Ӏибадаташкахь сов волу иза. АллахӀ Делаца долуш долу гергарло тало цунна бохург ду иза. «وإن البر يهدي إلى الجنة», ткъа Ӏибадаташкахь и соввалар, АллахӀ Далла Ӏибадат дарехь, АллахӀ Далла муьтӀахь хиларехь, АллахӀ Делах кхерарехь, АллахӀ Делах эхь хетарехь совваларца, оцу балхо и ялсаманенга озо боху вайн элчано, صلى الله عليه وسلم. АллахӀ Далла гергахь и бакъдерг дуьйцуш волуш, даимана бакъонна тӀехуьттуш хиларна, бакъо езаш и хиларна, АллахӀ Далла гергахь бакълуьйш верг ву иза аьлла, сиддикъ ву иза аьлла, Далла гергахь дӀа а вазо боху, бакъонна тӀегӀерташ хила волуш волниг, бакъдерг дуьйцуш хила волниг. Амма, боху вайн элчано, صلى الله عليه وسلم, харцдерг дийцар ву, хӀуьттуш боттар ву, оцо кхин даккхий Ӏеса къинош тӀе озо боху вайн элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀе эцу къинош иза жоьжахатенга озо. Далла гергахь и пуьттуш буттуш, и харцдерг дуьйцуш хиларций, и бакъо езаш ца хиларций, Далла гергахь каззаб ву аьлла дӀавазо боху иза. Харцдерг дуьйцуш, пуьттуш буттуш волниг ву хӀара аьлла. Дала Ӏалашдойла вай Далла гергахь иштта цӀе яхарх. Кхечу хьадисангахь боху вайн элчано, صلى الله عليه وسلم: «اضمنوا لي ستا أضمن لكم الجنة». Ялх хӀума шена тӀелацийша, боху вайн элчано. Ялх хӀума шена тӀелацийша, и ялх хӀума аша дуьззина кхочушдахь, ша шуна ялсамане тӀелоцу шуна, аьлла вайн элчано, صلى الله عليه وسلم. ХӀун ду те и ялх хӀума? «اصدقوا إذا حدثتم». Шаьш къамел дечу хенахь бакъдерг дийцалаш. Шаьш къамел дечу хенахь бакъдерг дийцалаш. «وأدوا إذا اؤتمنتم». Шайга тешам беллачу хенахь, ямартло ма елаш. Шайга белла хила болуш болу тешам ларбелаш. «وأوفوا إذا عاهدتم». Шаьш цхьа хӀума дийр ду аьлла шайна тӀелаьцнехь, шаьш тӀелаьцна хила болуш болу боху чекхбаккхалаш. Шаьш йина хила йолуш йолу чӀагӀонаш йоха ма елаш. «واحفظوا فروجكم», шайн дегӀан меженаш, АллахӀ Дала хьарам динчух, шайн дегӀан меженаш Ӏалашъелаш, шайн бехке меттигаш Дала хьарам динчух ларъелаш, «وغضوا أبصاركم», хьарам долчух хьежарх шайн бӀаьрса а ларделаш, «وكفوا أيديكم», шаьш санна болчу Делан лайшна зулам дарх шайн куьйгаш ларделаш, боху вайн элчано, صلى الله عليه وسلم. И ялх хӀума шен лардинчунна, элчано, عليه الصلاة والسلام, ша цунна ялсамане тӀелоцу аьлла. Стегехь, ша стаг ву бохуш, стегехь хила дезаш гӀиллакхаш ду уьш. Бакъдерг дийцар, къонахчун гӀиллакх ду иза. Шега белла хила болуш болу тешам ларбар, къонахчун гӀиллакх ду иза. Ша дийр ду аьлларг чекхдаккхар шен ницкъ кхочу барамехь, къонахчун гӀиллакх ду иза. Шен дегӀан меженаш хьарам долчух, шен бехке меттиг хьарам долчух Ӏалашъяр, шен дегӀ, шен сий Ӏалашдар къонахалла ю иза. Шен бӀаьрса хьарам долчух цхьа ямартлонна ца хьежар къонахалла ю иза. Ша цхьанна тӀехь тола ма тоьллинехь, ша цхьанна тӀехь тоьллачун бен тухур ма яц шен куьйгаца. Ша цунна тӀехь тоьллера аьлла, цунна тӀехула ца хьоьжуш, цунна ямартло яа ца гӀерташ, цунна кӀеда-мерза хила, собаре хилар къонахалла ю. Ша дерриге а вайн элчано, صلى الله عليه وسلم, вайга хьабохург хӀун ду, къонахой хила боху вайга. Къонахой хила сийлахь волчу АллахӀ Дала цуьнан весеташ тӀаьхьадаза товфикъ лойла вайна. АллахӀ Дела ву-кх, Цуьнан куьцашех ду иза, бакъдерг дийцар. Бакъдерг дезаш ву сийлахь волу АллахӀ Дела. «ومن أصدق من الله قيلا», мила ву боху АллахӀ Дала, шелла бакъдерг дуьйцург мила ву? Цхьа а вац-кх. «ومن أصدق من الله حديثا», къамел хьаолуш хила долуш долу шелла нийса дерг мила ву? Цхьа а вац-кх АллахӀелла. И бакълера иза АллахӀ Дала Шен лайшна юкъахь хаьржина хила болуш бу Шен пайхамарш, элчанаш, цаьргахь кхиийна гӀиллакх ду иза, элчанийн гӀиллакх ду иза, пайхамаршийн гӀиллакх ду бакълера. Дала цхьаболу пайхамарш хьахийна Къуръан чохь. Эцу аяташах: «واذكر في الكتاب إبراهيم». Ахьа хьахаве ИбрахӀим-пайхамар боху сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна элчанега. «إنه كان صديقا نبيا». Сиддикъ вара хьуна ИбрахӀим, хьажахь, АллахӀ Дала ма хьаставина иза. Сиддикъ вара хьуна иза. Бакъонна тӀехӀоьттина, даимана бакъонна тӀехь вара хьуна иза. Бакъдерг дӀаолуш вара хьуна иза. Шен элча вара хьуна иза, шен пайхамар вара хьуна иза. Кхечу аятангахь: «واذكر في الكتاب إسماعيل». Иштта хьан китаб чохь ахьа хьахаве ИсмаӀил. «إنه كان صادق الوعد», хьажахь, АллахӀ Дала хьастий иза. Ша олуш хила долуш долу хӀума, эцу тӀехь бакъонна тӀехь вара иза. Ша йина хила йиш йолу ваӀдо кхочушъеш вара иза. «وكان رسولا نبيا», элча вара иза. Шен элча вара иза, шен пайхамар вара иза. Кхечу аятангахь: «واذكر في الكتاب إدريس». Идрис хьахаве ахь. «إنه كان صديقا نبيا». АллахӀ Дала хьастий иза, сиддикъ вара хьуна иза, шен пайхамар вара хьуна иза. Цундела кхин ду и аяташ, АллахӀ Дала шен пайхамарш хьастийна, уьш сиддикъунаш бара аьлла. Бакъонна тӀехь бара уьш, бакъо дӀаолуш бара уьш аьлла. Вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала шега элчанал доссийначу хенахь дуьххьале кхаа шарахь къайлаха кхайкхийна дин. Официально дӀа ца кхайкхош, иштта гергарлонаш, вовзаш волуш верг, хӀокхунна уллехь волчо шена вовзаш верг, доцучо шена уллехь верг, шен нана, йиша, иштта уллехь берш тӀеийзош, и схьа къайлаха кхаа шарахь иштта даӀват дина вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Эцу кхаа шарахь къайлаха кхайкхадарийн доккха хьикматаш ду царах. Цхьа хьикмат хӀун ду аьлча, жимма пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гонахьа накъостий гулбалийтархьама, жимма цуьнан тоба дебийтархьама АллахӀ Дала дӀа ца кхайкхадайтина цуьнга иза. Амма кхо шо дӀадаьллачул тӀаьхьа: «فاصدع بما تؤمر», хӀинца хьайга омра динарг, хьайна тӀеделла хила долуш долу тешам дӀакхайкхабе аьлла, тӀаккха омра дина. И аят шена тӀе ма доьссинехь, вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Сафа олуш хила болуш болу лома тӀе хьала а ваьлла, массо а керташка, массо а тайпа некъашка, ду-кх цунах, массо а доьзалшка мохь туьйхира вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ай хьенехан тӀаьхье, ай хьенехан доьзалш, ай хьенехан керташ бохуш, мохь бетташ берриге тӀегулбира цо. Цо хьа а гулбина, цо мохь туьйхира, метта ломан йистехь вайна тӀелатта догӀуш эскар ду аьлла, ша шуна кхерам беллачу, ша бакъвийр варий аша аьлла вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Эццахь мел волчо, массара а аьлларг хӀун ду? ЦӀа а, ай Мухьаммад, хьоьгахь харцдерг хезна ма дац шайна. ЦӀа а ахь доцург дуьйцуш хезна ма дац шайна. ЦӀа а ахь пуьташ буч хезна ма дац шайна. Къобал дийр ма дара ша аша аьлла-кх цо. Массара а эцу наха цуьнга. ХӀунда вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цӀа а пуьташ ца боьттина дела, цӀа а харцонна и тӀегӀиртина дела, даиманна и бакъонна тӀехь хилла дела, иштта вовзуш хилла-кх иза. ТӀаккха вайн элчано аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала шуна кхерам луш ваийтина элча ву шуна ша аьлла. Абу Суфьян, элчан сахьаби вара, делахь а тӀаьхьо иман диллинехь а. Цхьана замангахь ша кеста волчу хенахь элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен даьхни хиларх терра, Маккан эланаш юкъа ша тхьамда хиларх терра, элчан дуьхьал дуккха белхаш беш къахьегна кхо. ТӀемаш бина кхо, эскарш гулдеш, дуккха болх бина кхо, делахь АллахӀ Дала шен къинхетам бина, дине а валийна, тӀаьхьа нисвина иза. Амма ша кеста волчу хенахь, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар воккха мостагӀа волчу хенахь ша, хӀара ислам ца даржадайта, хӀара ца даржийта, инзаре чӀогӀа къахьоьгуш хилла волуш волу Абу Суфьян, хӀокхара элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 10 шарахь вовшах тӀом бийр бац аьлла барт бина. И барт бинчул тӀаьхьа вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша Мединатехь хиларе терра, эцу замангахь болуш болу паччахьнаш, эцу замангахь римлянский, Рим паччахье, тӀаккха Византи, кхече, Перси, эцу замангахь Эфиопи, массанхьа а Кехаташ дӀадахьийтина вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уьш дине кхойкхуш. Уьш дине кхойкхуш, цо шен цхьацца сахьаби а вохуьйтуш, тӀаккха кехаташ дӀадахьийтина. ТӀаккха ХӀиракъал хилла оцу замангахь Рум пачхьалкхе, тӀаккха паччахь хилла иза. Вуно чӀогӀа дукха эскар долуш, дукха аьтто болуш, йоккха пачхьалкх хилла оцу замангахь. И югӀур ю, и йогӀур ю аьлчи, оцу замангахь долуш долу адам цкъа а тешар а доцуш, оццул ницкъ хилла цуьнгахь. Я тӀаккха асхьабаш хӀаллакйина иза. Дела реза хуьлда царна. Оцу ХӀиракъалс аьлла тӀаккха, и кехат шега деача, иштта Ӏаьрбо а волуш, пайхамар ву боху, иштта цуьнгара деана кехат ду аьлла, цуьнгара и кехат хьакхаьччу хенахь, церан махкара цхьа а вуй те, хӀокху шу шен махка веана, хоттур дара ша, жимма дан хеттарш дара шен, оцу стеган хьокъехь аьлла, дӀахьаьвсичи, оцу замангахь шайна юкъара тӀом ма дӀаяьлла хиларе терра, шен йохк-эсал лелош хилла волуш ву Абу Суфьян, шен къоьпал а эцна, шен йохк-эсал лело вахана хилла-кх цига. Ткъа вукхара аьлла, дера ву Маккахь цуьнан цӀийнах а волуш, тӀаккха Макка вахархо а волуш, церан тхьамданашах тоьлла тхьамда а волуш, Абу Суфьян ву, вай махка веана йохк-эсал лело аьлла. Схьавалаве иза аьлла, хьавалавайтина. Абу Суфьян тӀаккха, Абу Суфьян ша дуьйцу, шаьш а, шен накъосташца санна, оцу ХӀиракъална хьалха дӀадигира шаьш. ТӀаккха оцу ХӀиракъалс элира шайга: «أيكم أقرب نسبا بهذا الرجل الذي يزعم أنه نبي؟» ХӀинца ша пайхамар ву бохуш хӀара кехат ду соьга даийтина, ша пайхамар ву бохуш хилла волуш и Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцунна уггар уллехь мила ву шух? Цуьнан цӀийнан уггар уллехь гергара стаг мила ву шух аьлчи, Абу Суфьянс элира: «Ша ву-кх цунна уггар гергара стаг», аьлла. Хьан тӀе вала шена аьлла, шен накъосташна юкъара хьа а къастийна, шена тӀе валийра цо. Юха хеттарш дира цо. Цо элира: «Шуна юкъахь шайн дай муха болуш ву иза?» аьлла. ТӀаккха Абу Суфьянс элира: «Тхуна юкъахь уггар тоьлла дай болуш ву иза», аьлла. ТӀаккха вукхо хаьттира тӀаккха: «فهل قال هذا القول منكم أحد قط قبله؟» Цул хьалха иштта ша пайхамар ву бохуш цхьа а варий шуна юкъахь аьлла. Абу Суфьянс элира: «Вацара», аьлла. «ХӀара дуьххьара ду, хӀокхул хьалха вацара шайна юкъахь», аьлла. Цул тӀаьхьа вукхо хаьттира тӀаккха: «Цуьнан дайшах цхьа а паччанаш хиллий?» аьлла. ХӀокхо элира: «ХӀан-хӀа, цуьнан дайшах цхьа а паччанаш хилла бац», аьлла. Юха вукхо хаьттира тӀаккха: «Цуьнан тӀаьхьа хуьттуш берш миска нах бу, я хьоладай бу цуьнан тӀаьхьа хуьттуш берш?» аьлча, «Я ницкъ дай бу цуьнан тӀаьхьа хуьттуш берш?» аьлча, Абу Суфьянс боху: «ХӀан-хӀа, гӀийла нах бу цуьнан тӀаьхьа хуьттуш берш», аьлла. Юха вукхо хаьттира: «Дебаш буй цуьнан тӀаьхьа хуьттуш берш, я юха оьшуш бу цуьнан тӀаьхьа хуьттуш берш?» аьлча, «ХӀан-хӀа, — элира Абу Суфьянс, — дебаш бу цуьнан тӀаьхьа хуьттуш берш», аьлла. Юха хаьттира: «Цуьнан тӀаьхьа хӀоьттина хилла волуш волниг, хӀокхо дуьйцург-м дош дацара олий, цо дуьйцург дош ца хетий, цуьнан тӀаьхьа цхьа а дӀаволий?» аьлла. Вукхо элира, Абу Суфьянс элира: «ХӀан-хӀа, цуьнан тӀаьхьа хӀоьттинарг дӀаволуш ма вац», аьлла. Юха вукхо хаьттира: «И цо ша кхайкхор кхайкхадалле хьалха цкъа а питанаш буттуш, харцдерг дуьйцуш, иштта хӀумма хааделлий шуна цуьнга?» аьлча, Абу Суфьянс элира: «Хезна ма дац шайна, хааделла ма дац шайна. Цкъа а цо харцдерг дуьйцуш, цо доцург дуьйцуш хезна ма дац шайна», аьлла. Юха хаьттира цо: «فهل يغدر, ямартло йой цо?» аьлла, «КӀело йой цо?» аьлча, Абу Суфьянс элира: «ХӀан-хӀа, ямарт вац иза», аьлла. «Тешаме ву иза», аьлла. «Делахь, шайна юккъехь 10 шарна бина барт бу, тӀом бийр бац», аьлла. «Я оха, я цара, и барт цо кхочуш бийр бу, бац-м хаац шена», аьлла, Абу Суфьянс боху, вай Делора аьлла-кх цо. Цул тӀаьхьа ша ислам тӀеэцначул тӀаьхьа дуьйцу цо: «Эцу элчанна ала хӀумма ца карийра шена хӀара доцург. Харцдерг-м дийцалур дара цуьнан, делахь къонахой хилла уьш, харцдерг дийцар дезаш ца хилла царна. Амма ала хӀума дезаш хилла цунна, хӀетте элчанна ала хӀума хуьлуш ца хилла цунна. И 10 шарна бина хилла болуш болу машар цо ларбийр бу, бац-м ца хаьа шена», аьлла, и доцург кхин элчанна ала хӀума ца карийра шена. Юха хаьттира вукхо тӀаккха: «Аша тӀемаш биний?» аьлла. «Тарш детташ тӀемаш биний аша?» аьлча, «ХӀаъ, тхо летта вовшах тӀемаш бина аша», аьлла, «бина оха», аьлла, иза элира. Юха: «Стенга омра до цо шу, стенга кхойкхуш ду цо?» аьлча, Абу Суфьянс элира: «АллахӀ Дела цхьаъ варе кхойкху цо. АллахӀ Делаца декъашхо ма ве боху цо, АллахӀ Дела цхьаъ ву боху цо. Ӏибадат цӀена АллахӀ Далла Ӏибадат де боху цо. Шайн дайша лелош хила долуш долу ширкаш Ӏаддита боху цо, ламазаш де боху цо, бакъонна тӀехь бакъдерг дийца боху цо. Хьарам долчух шен сий, шен дегӀ Ӏалашде боху цо, гергарлонаш ларде боху цо», бохуш, и баккхий белхаш, и хаза белхаш хьабийцина цо. Цул тӀаьхьа аьлла-кх цо, ша хаьттира хьоьга цуьнан тайпа, цуьнан дай муха бу аьлла, ахь элира цуьнан дай тоьллаш бу аьлла. Иштта бу-кх АллахӀ Дала тоьллачу тӀаьхьенах ма хоржу шен элчанаш аьлла. Ша хаьттира хьоьга, цул хьалха цо кхайкхийна кхайкхош цхьа а варий аьлла. Ахь элира вацара, цул хьалха цхьаъ хиллехьара, ала тарлора, хьенехца дуьйцург хьа а эцна, цуьнах цхьа хӀума дан гӀерташ ву ала тарлора иза. Ша хаьттира хьоьга, цуьнан дайшах паччанаш бу хиллий аьлла. Ахь ца хилла элира, цуьнан дайша паччанаш хиллехьара, сан дай паччахьалла дӀахӀотто гӀерташ ву со бохуш, шен дай паччанаш лоьхуш бу ала тарлора. Ша хаьттира хьоьга, харцдерг дуьйцу цо, ахь элира, харцдерг дуьйцуш вац иза аьлла. Ткъа элчанаш, Делера салам-маршалла хуьлда царна, харцдерг дуьйцуш бац уьш аьлла. Иштта, юха ша хаьттира хьоьга, цуьнан тӀаьхьахӀуьттуш миска нах бу, я бехаш нах бу аьлча, ахь элира, миска нах бу, элчанаш дуьххьара тӀаьхьахӀуьттуш берш даиманна миска нах ма бу. Ша элира хьоьга, дебаш буй цуьнан тӀаьхьахӀуьттуш берш, я оьшуш бу аьлча, ахь элира, дебаш бу. Иштта ду-кх ийман боху, элира цо. Ийман иштта даьржаш ма ду адаман юккъехь аьлла. Ша хаьттира хьоьга, ямартло йой цо, ахь элира, ямарт вац иза, тешаме ву иза. Элчанаш ямарт ма ца хуьлу, элира цо. Ахь элира, цо амар, шуьга амар деш хила долуш долниг. Валлахи, аьлла-кх цо, эцу паччахьо, нагахь санна и цо хьакхайкхош хила долуш долниг, шена схьакхаьчна хила долуш долниг бакъ далахь, ша дӀахӀоьттина Ӏаш хила волуш волу латта хьадоккхур ма ду цо. Шен пачхьалкх хьайоккхур ма ю цо, тоьлур ма ву иза, аьлла-кх цо. Валлахи, цуьнан тӀекхачалур вуй хиъча, ша цуьнан тӀе а гӀур ма вара, ша цуьнан ши ког буьллур ма бара аьлла. Иштта, тӀаккха тоьшалла дина эцу Абу Суфьяна вайн элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀунда шаьш къонахой хилла дела, харцдерг дийцар чӀогӀа дезаш ца хилла царна. Эцу замангахь а, я ислам тӀеэцале а, Ӏаьрбой а, бу бохуш хила болуш болу къонахой а, хьенехца пича боьттина алар валарел доккха хеташ хилла-кх царна, оццул а ца дезаш хилла царна. Цундела ша цуьнан мостагӀалла долуш воллушехь, хӀетте а вайн элчанна тӀехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, харцо ца кхоьллина цо. Иштта тешаме хилла вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан ала хӀума доцуш, цуьнан тӀехь харцдерг дуьйцуш ву ала, я цуьнан тӀехь хӀун динарг ду ала, я харцо кхуллуш ву ала, цхьа а хӀума цуьнан ала хӀума ца карош, иштта боьхна лелаш хилла уьш. Вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и бакълуьйш хилар, цуьнан бакъо езар, цуьнан нийсо хьайийцам вайн хан тоьар яц. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен элчан хаза хин долуш долу гӀиллакхашна тӀаьхьадазар лойла вайна. Бакъонна тӀехӀоттар, бакъо езар, иза вай декхар ду. АллахӀ Далла, Дела бакъо езаш ву иза, зулам дезаш вац иза. Элчанаш, Ӏалайхимуссалату вассалам, АллахӀ Дала бакъонна тӀехь болуш болнаш хаьржина. Элчанаш а, церан хаза хин долуш долу гӀиллакхаш а уггар коьрта гӀиллакх ду бакъонна тӀехь хилар, бакъдерг дийцар а. Цундела сиддикъ хила хала дуй те аьлча, сиддикъ хила цхьа а хала а дац-кх. Бакъонна тӀехь хьо гӀерташ хилчахьана, и бакъо езаш хьо хилчахьана, и бакъдерг а олуш хьо хилчахьана, сиддикъ ву хьо, кхана догӀучу къематдийнахь пайхамаршца а хир ву хьо, гӀазоташца а хир ву хьо, Делан цӀена хила болуш болу лайшца а хир ву хьо, сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу ялсаманин охӀланах дойла вай, бакълийначарах дойла вай, бакъонна тӀехӀиттинчарах дойла вай.